Чӑваш Енри ҫамрӑк ӑсчахӑн проекчӗ ҫӗршывра чи лайӑххи тесе палӑртнӑ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн доценчӗ, техника ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Роман Андреев хӑмла тата урпа ӳстерессине ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнет. Йывӑр ӗҫе вӑл механизацилесшӗн. На выходе из комбайна мы получаем первичный ворох, который потом отправляется на сортировку. Хӑмла татасси ансат ӗҫ мар, вӑхӑт та, ҫын та, чӑтӑмлӑх та чылай кирлӗ. Ҫакна шута илсе Роман Андреев ӑсчах хӑмла уйӑракан комбайн шутласа кӑларнӑ. Ку техникӑпа уй-хиртех ӗҫлеме май пур. Хӑмла пуҫтаракан ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе пирӗн университет шутласа кӑларнӑ комбайн. Вӑл хӑмлана авринчен уйӑрса пырать. Ӑна шутласа кӑларнӑ пирӗн преподаватель Андреев Роман Викторович. Эпир унпа питӗ мухтанатпӑр и питӗ пысӑк маттур тетпӗр ӑна. Техникӑра кӑлтӑксем пур, ӑславҫӑ ӑна пытармасть те. Вӗсене пӑрахӑҫлассипе ӗҫлет те вӑл халь. Хӑмлана та комбайн авринчен ҫулҫипе пӗрле уйӑрать. Малашне вара симӗс ылтӑна тасатмалли техника шутласа кӑларасшӑн Роман Андреев. Ӗҫе вӑл пӗтӗмпех механизацилесшӗн. Пирӗн кунта 3,2 гектар хӑмла участокӗ шутланса тӑрать. Вӗсенче пирӗн кунта пӗтӗмпе подвязный. Ҫакӑнта эпир халь этот эрне уже ӗҫлетпӗр темелле. Пирӗн 17 центнер патнелле хӑмла, тип хӑмла тухса пырать. Шутласа кӑларнӑ комбайна тӗрӗслеме вӑхӑт сахаллине палӑртать ӑсчах. Ял хуҫалӑх техникине ӗҫре кӑна тишкерме пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра хӑмлана пуҫтарса пӗтерӗҫ, комбайна вара малалла лайӑхлатӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Николай Скворцов.